Dokter bisa masuk kok. Belum kok, sebentar lagi. Syalom, Moria si kelengi Tuhan. Bage pe Moria si rumah, syalom. Ya, terpuji gelar Tuhan, senina Moria si kelengi Tuhan. I bas PA-nta wari si sendah, si awali dengan ibadah kita untuk mengangkatkan pujian penyembahan kita bagi Tuhan Allah peduli. Dengan itu, saudaraku yang terkasih, mari kita siapkan hati dan pikiran kita untuk Tuhan. Karena kita tahu bahwa Allah peduli terhadap kita pribadi lepas pribadi. Dengan itu, saudaraku, Moria yang di rumah semuanya, mari ambil sikap kita untuk datang kepada Tuhan. Dengan sikap kita mengangkatkan pujian ini kepada Tuhan. Melalui pujian penyembahan ini kita angkatkan bagi Dia. Dengan sikap kita berdoa kepada Tuhan. Karena kita tahu bahwa Allah itu sangat peduli bagi kita pribadi lepas pribadi, saudaraku. Dengan itu, saudaraku, dengan sungguh-sungguh kita angkatkan pujian penyembahan ini bagi Tuhan. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara, satu perkara yang kusimpan dalam hati. Tiada sesuatu kan terjadi tanpa Allah mengerti, Allah mengerti. Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Musik memuliakan nama Tuhan. Inilah kami semuanya anak-anak Tuhan. Pada saat ini ya Bapa, dengan rendah hati kami datang kepada-Mu, Tuhan. Kami mengangkatkan segala persoalan kehidupan kami kepada-Mu, ya Bapa. Kami mengangkat tangan kami kepada-Mu, Tuhan. Dan ulurkanlah tangan pengasihan-Mu bagi kami pribadi lepas pribadi, Tuhan. Dan pada saat ini pun, ya Tuhan, pergumulan-pergumulan kami, Tuhan, kami angkatkan ke dalam tangan-Mu, ya Bapa. Baik pergumulan ekonomi, ya Tuhan, pergumulan anak-anak, Tuhan. Begitu juga, ya Bapa, pergumulan suami kami, Tuhan. Kami sebagai Moria, Tuhan, Engkau kuatkan kami, ya Bapa. Kuatkan kami, Tuhan. Karena kami ini adalah tiang doa di rumah tangga kami pribadi lepas pribadi, ya Bapa. Engkaulah yang mengajari kami, Tuhan. Ajari kami setiap saat, ya Bapa. Karena Engkau sangat mengerti bagi kami, Tuhan. Dan senina Moria si kelengi Tuhan. Tuhan itu baik bagi kita, saudaraku. Dia sangat mengerti keadaan kita saat ini. Makanya dengan rendah hati kita datang kepada-Nya. Kita datang kepada-Nya. Kita ungkapkan isi hati kita kepada-Nya saat ini. Pada saat-saat PA terakhir ini, mari senina Moriaku si kelengi Tuhan. Mari kita lebih lagi mendekatkan diri kepada Tuhan. Karena segala intinya adalah kita harus mendekatkan diri kepada Tuhan. Supaya segala persoalan kita di dalam kehidupan kita bisa terselesaikan dengan Tuhan, saudaraku. Mari kita angkatkan pujian penyembahan ini sekali lagi bagi Tuhan. Dengan sungguh-sungguh kita datang kepada Tuhan melalui pujian ini. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada sesuatu kan terjadi tanpa Allah peduli. Dengan iman percaya kita katakanlah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti, Allah mengerti. Sebab Allah mengerti. Musik tetap mengalun. Saudaraku yang terkasih, kita tetap datang kepada Tuhan melalui pujian penyembahan kita. Dengan itu, sikap kita berdoa kepada Tuhan melalui pujian penyembahan ini. Aku melangkah, Tuhan, untuk menjalani kehidupan ini, ya Bapa. Di dalam setiap langkah kami, Tuhan, Engkaulah yang menuntun kami pribadi lepas pribadi, ya Bapa. Engkaulah yang menuntun kami, Tuhan, supaya kami tetap di jalan terang Tuhan saja. Kami mau di jalan terang itu, Tuhan. Kami mau berjalan dengan Tuhan. Dengan itu, saudaraku yang terkasih, mari lebih sungguh-sungguh lagi kita angkatkan pujian penyembahan ini bagi Tuhan. Aku melangkah jalani hidup ini. kami hamba-Mu, Tuhan, yang setia dan yang berkenan, Tuhan. Bangkitkan aku, bangkitkan aku, jadikan aku hamba-Mu yang berkenan, yang setia, yang setia. เป็นเป็ดแล้วจะบิน เป็นคนหูหนวกแล้วจะเล่นไวโอลิน เธอจะบ้าเหรอ ทำไมไม่ไปเรียนวิชาอื่น เสียเวลาคนอื่นเขา ทำไม มีปัญหาเหรอ ครับ จบไปแล้วอย่างสวยงามนะครับ สำหรับผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ และในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงของ ครับ เรายังเหลือผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งท่านนะครับ ในวันนี้เราไปพบกับเธอกันเลยครับ Mari ras kita ertoto. Bapa, kami enggo sikap guna megiken kataNdu. Ajari kami, KesahNdu si Badialah si erkuasa i bas kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PA Moria si terakhir enda, ibuat i bas Lukas 19 ayat 1 seh 10. Lukas 19 ayat 1 seh 10, bagenda Kata Dibata. Yesus ras Sakeus. Yesus bengket ku kuta Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu, guna ngenehen Yesus si mentas arah dalan e. Asum Yesus seh i bas ingan e, itatap Yesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus, janah ialo-alona Yesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak si enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Yesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Enda me si man ogenta alu tema si seh man banta, perjumpan ras Yesus mpeturah perubahen. Tujunna gelah Moria ngidah perubahen, tah pe aktualisasi diri Sakeus kenca ia jumpa ras Yesus. Gelah Moria ncidahken perubahen secara geluh i bas kerina dampar geluhna. Senina Moria si nikelengi Tuhan, lit kuan-kuan ngatakenca maka labo lit kai pe si tetap i bas kegeluhen enda, siakatan perubahen. Janah perubahen e me sada perayaken. I bas perubahen e lit pengarapen ras upaya gelah kegeluhen banci erulina. Arah kuan-kuan enda ngatakenca, senina Moria si kukelengi, bahwa perubahan ke arah yang lebih baik adalah suatu hal yang tidak akan pernah berhenti dalam kehidupan kita. Perubahan ke arah yang lebih baik la pernah ngadi, adi kin ateta berubah, adi kin kita nggit iubahken. Sakeus, ise kin Sakeus? Si jadi renungenta i bas wari enda, Sakeus e me sekalak kepala pemungut cukai, kalak perdosa, kalak si nembeh ate jelma si nterem engkai. Erkiteken Sakeus i bas paksa si e, e me pemungut cukai si ikontrakken pemerintah guna banci pepulung bea cukai i bas bangsa Israel, bangsa Jahudi. Nembeh ate kalak si deban, erkiteken Sakeus ianggap memihak, nandangi pemimpin si memeras rakyat, janah pe la mperdiateken rakyat kecil. I bas perdalanen pendahinna, Sakeus sebagai kepala pemungut cukai, enda pe rusur ngelakoken kesalahen, alu nambahi cukai kalak si deban. Senina Moria, wajar saja Sakeus nembeh ate jelma si nterem. Sakeus icap sebagai kalak si perdosa. Sakeus ianggap orang yang tidak layak dalam keselamatan. Sakeus ianggap orang yang hina karena dosana. Sakeus kalak bayak. Tapi kebayakenna e la maba keriahen man bana, senina Moria. Kebayakenna e la maba sukacita man bana. Erkiteken bayak secara materi, tapi miskin i bas teman. Bayak secara materi, tapi miskin i bas kekelengen. Senina Moria, ketika Yesus reh ku kutana Jeriho, kota si cukup makmur. E maka ibegi Sakeus kerna kerehen Yesus enda, kai si terjadi? Turah ukur Sakeus i bas pusuhna nari guna jumpa ras Yesus e. Rasa penasaren, rasa ingin tahu, kedungenna njemba Sakeus, e maka ersuruh kal ukurna guna njumpai Yesus. Adi sedekah enda ibegina ngenca, adi sedekah enda arah kalak si deban ibegina, adi sedekah enda penuriken kalak nge ietehna. Tapi Sakeus sekali enda, atena min la terjeng ibegina ise kin Yesus e. Tapi jumpa langsung petala-tala ras Yesus e. Kekurangen fisikna erbanca Sakeus la banci jumpa ras Yesus. Secara fisik ia gendek, e maka berlomba ras kalak si mbestang la banci idahna. Tapi Sakeus tetap berusaha, e maka inangkihna sada batang kayu, batang ara. Itatapna i datas nari, idah Yesus kai nina, "O Sakeus, nusur kam, ateku kesilang ku rumahndu." Meriah ukurna ialo-alona kerehen Yesus. Janah pe terjadi perubahan pertobaten i bas diri Sakeus. E maka nina kai, "Setengah arah ertangku e kubereken, kuulihken kerina man kalak si pernah kutipu. Kerina si lit i bas aku e kubereken nampati kalak musil." Ketika berjumpa ras Yesus, terjadi perubahan i bas diri Sakeus. Perjumpanna ras Yesus mpeturah perubahan i bas dirina, perubahan secara total. Dari orang yang dibenci menjadi orang yang ingin menyenangkan hati orang lain. Dari orang yang dikucilkan, dihindari, menjadi orang yang ingin ditemani oleh banyak orang. Perubahan lit i bas diri Sakeus, senina Moria si kukelengi, ketika dia berjumpa dengan Yesus. Sebalikna, kai si terjadi nandangi kalak si nterem? Kai si terjadi nandangi kalak si sedekah enda ngataken, "Kutandai Yesus dingen tek aku man Yesus"? Kai si terjadi sedekah enda man kalak si ngikut-ngikut Yesus ku japa pe Yesus lawes? Kai si terjadi? Sakeus kembali kepada Tuhan, tapi banyak orang yang hilang dari Tuhan. Ketika Yesus ngatakenca man Sakeus nina, "O Sakeus, ateku kesilang ku rumahndu," kai si terjadi? Melala kalak la senang. Janah kai nina, "Ih, kesilang kai ia rumah kalak perdosa?" Melala kalak la ngaloken Yesus enda kesilang ku rumah Sakeus, berteman ras Sakeus si icap i je kalak perdosa. Senina turang si kukelengi. Lit kuan-kuan kalak Karo nina, geluh enda dua ngenca gendangna. Bage pe bas perjumpanta ras Yesus, senina Moriaku. Perjumpanta ras Yesus dua ngenca gendangna. Si pertama banci maba perubahan si terulin man banta, tapi si peduaken, adi la sialoken Yesus e dengan sepenuh hati, banci e jadi kesombongen man banta. E maka rusur ikataken istilah sombong rohani, yang menganggap dia lebih dari orang lain, yang menganggap dia akan mendapat keselamatan sedangkan orang lain tidak. Si nganggap dirina ngenca si berhak, kalak si deban lang, iakapna si pasna, iakapna si beluhna. Jangan-jangan, saudaraku, kita adalah bagian orang yang sudah mengenal Kristus, tapi kita adalah orang yang hilang karena keegoan kita. Kita me perkumpulan Moria si enggo nandai Kristus, si enggo iselamatken Kristus, tapi kita perkumpulan si bene erkiteken kai? Kesombongen rohaninta. Senina Moria, i bas PA terakhir wari enda, mari dage sigar-gari ku bas pusuh peratenta sekalak-sekalak. Enggo piga tahun kita jumpa ras Yesus? Enggo piga tahun kita jadi kalak si erkiniteken? Uga dekahna kita enggo erlajar Kata Dibata? Uga dekahna kita nandai Dibata? Tapi si jadi perenungen man banta, perubahan kai si lit i bas kam? Perubahan kai si lit i bas kam, senina Moria si kukelengi? Cara geluh, pengerana, sikap. Adakah yang berubah? Apakah setelah kita mengenal Kristus, hidup kita makin menyenangkan orang lain, saudaraku? Atau sebaliknya, apa yang kita ucapkan itu menyakitkan bagi orang lain? Sesudah kita mengenal Kristus lebih lama, lebih dalam, apakah perbuatan kita menyenangkan hati Tuhan dan menyenangkan hati sesama kita? Sehingga ketika orang lain melihat kita, orang lain mengucap syukur. Bukan sebaliknya. Orang lain melihat kita, tapi orang lain ncurnaken Dibatanta erkiteken arah perbahanenta. Senina Moria si kukelengi, mari dage ibereken kesempaten man banta, guna banci ras-ras kita mengevaluasi dirinta. Senina Moria, perjumpan Sakeus ras Yesus maba perubahen man Sakeus. Sakeus si sedekah enda nipu, jadi Sakeus si nampati kalak si deban. Ulihkenna hasil tipuanna sedekah enda. Sakeus yang dibenci banyak orang, berusaha untuk menyenangkan hati banyak orang. Perjumpan Sakeus ras Yesus, perjumpan si maba perubahen. Senina Moria si kukelengi, mari dage seh kita ku bas meditasi. Senina Moriaku si kukelengi, pesikap pusuh peratenta. Dengan mata dipejamkan, dengan sikap berdoa, dengan setengah suara mari kita bernyanyi, I Uruk Golgota. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosangku si majekenca silangndu, e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah. Mari siangkat tanta seninaku Moria, kataken, "Reh aku, Tuhan." Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Musik tetap memuji Tuhan. Senina Moria si kukelengi, mari dage ulihi kita nginget pengalamenta si erbahanca kita erkitik ukur, si erbahanca sakit hati kita, kitik ukurta arah pengerana ntah perbahanen kalak si deban, subuk keluarga, perbulangen, ntah anak-anak, ntah percimbangta, perberunta, simetuanta, seninanta, ntah pe sada perpulungenta, sada arisen ras kita, ntah pe sada pendahinta. Pengeranana ntah perbahanenna si erbahanca kitik kel ukurta. Tupung sigejapken kita sisada, la lit sekalak pe si mbela kita. Tupung kebeluhenta, ketidakmampuan kita diremehkan orang lain, dihina orang lain, pusuhta getem, la lit si ngapulisa. Situriken ateta pe, la lit kalak si tek man banta. Lanai siangka ku ja inganta nurikenca. Seninaku Moria, mari dage siinget pengalamenta ketika kita merasa tersakiti, diremehkan, dilecehkan, baik secara langsung maupun di media sosial. Bayangken, uga perasaanndu paksa si e. Bayangken uga getemna pusuhndu paksa si e. seninaku Moria. Sakeus pe, ketika ia ngaloken Yesus, melala kalak menghina ia, melala kalak la senang man bana. Tapi la surut sitik pe ukurna. Perjumpanna ras Yesus maba perubahan man bana. Perjumpanndu ras Yesus pe selaku anak-anak Yesus maba perubahan ku bas geluhndu. Totokenlah ise si erbanca kitik ukurndu, si erbanca kam megeluh sakit hati. Totokenlah. Belasken gelarna. Seninaku Moria, pandanglah salib Kristus. Kai pe si terjadi man bandu, adi pandangndu Kristus kam ngasup, megegeh, ras la kam italuken kegeluhen i doni enda. Totoken, alemi kalak si erbanca kita sakit hati. Seninaku Moria, sengaja ntah lang, megati ka nge kita pe erbahan kitik ukur kalak si deban. Arah pengerana ntah pe perbahanenta sidarami dalan njuruken ia, sicakapken kekurangenna man kalak si deban, sipembarken berita si la tuhu kerna ia, subuk i bas media sosial ntah pe arah cakap ku cakap. Sadar ntah la sadar kita, kita pe ermegati ka nge erbahan ate kalak mesui. Coba si renungken. Piga kali kita nehken berita arah media sosial si erbahanca kitik ukur kalak. Piga kali nge kita erbahan status i bas Facebookta si munuh karakter kalak si deban. Bagi biak kalak si nterem mandang Sakeus kalak perdosa. Piga kali nge pengerananta menyakitken man kalak si deban. Piga kali nge pengerananta nakiti pusuh temanta, mpeturah rawat temanta, dungna peturah perubaten. Senina Moria si kukelengi. Mari si renungken. Uga sedekah enda kita makeken teknologi informasi. Apakah status? Apakah komen si bahan kita? Ntah pengerananta langsung enda nakiti ntah pe maba berkat man kalak si deban. Seninaku Moria, mari dage si renungken janah ertoto kita mindo pengalemi bas Tuhan nari. Ibere kami kesempaten kita ertoto, banlah tekadndu guna mperobahi sikap si mehuli, si la mehuli sedekah enda erulina pindo penampat i bas Tuhan. Jeralah, janah tuduhkenlah kinijeranndu, aranaken si mehuli kekelengen man temanndu manusia. Sebab kalak si jumpa ras Yesus ngasup ncidahken perubahan. Nembeh ate berubah jadi ngkelengi. Numpahi berubah jadi pasu-pasu. Njuruken berubah jadi notoken. Nebu-nebu berubah jadi ngguit mere, lakokenlah. Senina Moria si kukelengi, mari dage kita ertoto man Tuhan. Pindo pengalemi dosa, ntah maun pengerananta, perbahanenta, status sosial, status Facebookta si la menyenangken man kalak si deban, membunuh karakter kalak si deban. Mari kita mindo pengalemi i bas Dibata nari. Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu, Bapa. Aloken kami. Alemi salah dosa kami. Maun pengerana kami, perbahanen kami, nakiti pusuh teman kami. Pengerana kami membunuh karakter teman kami. Maun-maun la isadari kami e, Bapa. I bas kebenaren siakap kami benar e, tapi maun la pas ban kami mpesehsa. Babah kami e si erbanca rusur turah perubaten, turah ate nembeh kalak si deban man kami. La terjaga kami pengerana kami, Bapa. La terjaga kami pusuh kami. Kaidah kami si la mehuli e, ate kami mis min ituriken kami alu cara kami. Si erbahanca i bas nehkenca man kalak si deban, baik secara langsung, ntah pe secara tertulis i bas WA, i bas pesan, i bas komen, ntah pe i bas status Facebook kami. Sadar kami ntah la sadar, e menyakitken man kalak si deban. Wari enda Bapa, reh kami ku adep-adepenNdu. Jamah pusuh kami. Jamah pusuh ate pikiren kami, Bapa, kuasai kami. Perjumpan kami ras Yesus maba perubahen min man kami. Sampati kami, Tuhan. Jamah mulut bibir kami, Bapa. Ketika kami berkata-kata, yang kami ucapkan adalah berkat, semangat bagi orang lain. Bukan menjatuhkan orang lain dan memiskinkan karakter orang lain. Jamah kami, Tuhan. Sempurnakan kami, Bapa. Ajari kami kerina anakNdu Moria, gelah kami banci ncidaken si mehuli. Terpujilah kami bas geluh kami. Bapa si ni Surga, PA Moria secara online i bas tahun 2020 enda pe enggo idungi kami, Tuhan. Wari enda PA si terakhir. Bengket me kami ku bas pekan keluarga persiapen Natal. Bage pe kari mulai tahun baru 2021. Turah ate kami megogo, Bapa, la banci pulung ras teman kami. Ibadah-ibadah kami lakoken kami secara live, secara online. Tapi la ngurangi berkat Tuhan. Ngarap kami bas tahun 2021 banci kami pulung i bas PA Moria kami, ras teman kami sada sektor, teman kami sada runggun. Pasu-pasu kami, Bapa, pasu-pasu kataNdu enda. Sempurnaken Kam kata enda, Bapa. Sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Mari kita kerina sitik ras-ras kita ngataken, Amin. Gundari seh kita saatna mpepulung persembahenta. Tupung sipepulung persembahenta, mari siangkatken pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta. Nginget perkuah Dibata si mbelin. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen. Kegeluhen. Endeskenlah tulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ersikap kita ku bas pertoton syafaat. Enggo ipepulung kami persembahen kami, Bapa, baik kami si pulung i bas rumah pertotonNdu enda, bage pe teman kami Moria si ngikuti ibadah enda i bas rumahna sekalak-sekalak. Enggo ibahan kami tekad bas pusuh kami, ilaporken kami ku pengurus Moria sektor kami. Pasu-pasu dage persembahen enda guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu Moria, bereken kami hikmat kebijaksanaan, bereken kami kepentaren jadi nande, jadi ndehara, si tuhu-tuhu menyenangken hati Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu pe, kerna ibadah PA Moria enggo iumputi kami, idungi kami bas wari enda. Jumpa ka kami bas PA Moria tahun 2021, tek kami Bapa si mehulina enggo isikapken Kam. Moria, pengurus-pengurus Moria runggun, pengurus Moria setiap sektor, tetap bereken man kami semangat. I bas masa-masa pandemi enda, banci tetap kami Moria ngerembakken diri ku Kam. Sada arih kami, Bapa, tetap kami erkiniteken man baNdu. Ertoto kami ku Kam. Adi lit teman-teman kami Moria sangana i bas perbeben, sakit pinakit dipulihkan, disembuhkan dalam nama Yesus Kristus. Tek kami, teman kami Moria enda pe jamah Tuhan. Bereken ia gegeh, bereken semangat. Pedauh kebiaren. Kam si pepalem pinakit bas daging kulana, Bapa. Ertoto pe kami teman kami Moria si sangana i bas pergumulen kerna pendahin usaha. Itotoken kami ku Kam, Bapa. Bahan megenggeng megegeh dingen kami percaya Bapa campur tangan memulihkan kehidupannya. Ertoto kami man senina kami Moria, si paksa enda lit perbeben si mberat i bas hubungen keluarga jabu ras perbulangen. Dipulihkan Tuhan. Anak-anak kami dipulihkan, ipasu-pasu Tuhan. Enda me pertoton syafaat kami, Bapa. Iendesken kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari senina Moria sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami udur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min tandingku, Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhenku. tapi ulande lebe kita mulih, sebab lit hal si ate Moria Runggun ipesehna man banta. Jadi sabar kita kerina, senina Moria si kukelengi, man bandu Moria Runggun, waktu ras kesempaten ibereken kami. Ya, sekali lagi, shalom. Ya, puji Tuhan, PA terakhir hari ini sudah selesai dengan baik dan tiba saatnya saya berdiri di sini adalah untuk membacakan tingkat kehadiran terbanyak satu, tingkat kehadiran terbanyak dua, dan tingkat kehadiran terbanyak tiga di setiap sektor kita masing-masing. Jadi, tujuannya adalah, Moria memberikan bingkisan ini adalah sebagai tanda bahwasannya kita juga memperhatikan kehadiran setiap Moria dalam PA yang diadakan di gereja Tuhan. Jadi langsung saja saya akan bacakan di setiap sektor masing-masing, dan yang saya panggil namanya untuk boleh silahkan langsung maju berbaris ke depan. Ya, kita ambil dari yang paling banyak kehadirannya, nomor 1 ataupun juara 1, yaitu kita panggilkan namanya Nande Arabella Buru Tarigan dari sektor Korinti. Mungkin bisa diwakilkan ya, karena Moria tidak hadir. Oh, oke, baik. Kita panggilkan untuk selanjutnya adalah dari sektor Moria Runggun, Nande Theo Buru Pinang. Oke, silakan untuk langsung maju ke depan. Yang ketiga adalah dari sektor Jeriho, Nande Kenzi Buru Perangin-angin. Ya, jadi yang keempat adalah dari Moria Runggun, Nande Dion Buru Purba. Persilahkan kami untuk boleh langsung maju ke depan. Yang kelima adalah Nande Lia Buru Sinuraya dari sektor Jordan. Yang ketujuh, Nyonya Deria Buru Sinulingga dari sektor Getsemani. Ya. Jadi yang kedelapan adalah Nande Mutiara Buru Sembiring dari sektor Galatia. Ya. Langsung maju ke depan. Jadi yang kesembilan adalah Nande Dani Buru Saragih dari sektor Nazaret. Yang ke-10 adalah Nande Pino Buru Ginting dari sektor Jerusalem. Ya, jadi kepada Ketua Moria kita, Moria Runggun, persilakan kami untuk boleh memberikan bingkisan, Nande Pina Buru Tarigan. Yang juara satunya. Ya, jadi kepada yang juara satu untuk boleh duduk ke tempat duduknya masing-masing kembali. Ya, kita akan lanjutkan untuk tingkat kehadiran terbanyak nomor 2 di setiap sektor Moria masing-masing. Ya, yang pertama adalah dari Moria Runggun, Nande Vina Buru Tarigan. Silakan untuk maju. Ya, ini adalah Ketua Moria Runggun GBKP Batu Aji. Yang kedua, Nande Silia Buru Sinulingga. sektor Efesus. Yang ketiga, Nande Yudi Buru Sitepu, sektor Jeriho. Yang keempat, Nande Rafa Buru Perangin-angin, sektor Betlehem. Yang kelima, Nande Hiro Buru Barus, sektor Sion. Ya. Jadi, yang keenam, Nande Sergius Buru Sembiring, sektor Jordan. Yang ketujuh, Nande Jemi Buru Sitepu, sektor Getsemani. Yang kedelapan, Nande Leo Buru Burki. Yang kesembilan, Diaken Nande Jona Buru Sembiring, sektor Nazaret. Ke-10, kita panggilkan yang juara kedua terakhir adalah Nande Abin Buru Surbakti, sektor Jerusalem. Ya, jadi persilahkan kami man Ibu Pendeta untuk memberikan bingkisan kepada yang terbanyak nomor 2. Oke, untuk juara kedua, untuk silakan duduk kembali, tempat duduk masing-masing. Baik, kita akan masuk juara ketiga atau tingkat kehadiran tertiga para pengurus sektor maupun pengurus runggun. Ya, jadi kita panggilkan saja Nande Christian Buru Tarigan dari pengurus Moria Runggun. Yang kedua, Nande Iel Buru Ginting, pengurus Moria sektor Efesus. Yang ketiga, Nyonya Medina Buru Sembiring, pengurus Moria sektor Jerusalem. Yang keempat, Nande Brian Buru Keliat, sektor Nazaret. Yang kelima, Nande Feni Buru Kaban, pengurus sektor Galatia. Ya. Yang keenam, Nande Samuel Buru Barus, pengurus sektor Sion. Yang ketujuh, Nande Jessica Buru Tarigan, pengurus Moria sektor Getsemani. Yang kedelapan, Nande Tessa Buru Pinem, pengurus Moria sektor Jordan. Yang kesembilan, Pertua Nande Mesia Buru Ginting. Ya, dari sektor Betlehem. Yang ke-10, Nande Amel Buru Pinem, pengurus Moria sektor Jeriho. Oh, baik. Jadi, kepada serayan kita, Nande Nina Buru Sembiring, persilahkan untuk memberikan bingkisan kepada para pengurus Moria dan pengurus sektor yang terrajin di tahun 2020. untuk boleh duduk kembali ke tempat masing-masing dan acara kita lanjutkan kembali. Tes, tes, tes. Ya, jadi terpuji termulia gelar Tuhan, selamat man banta kerina pengurus, baik kam pengurus Moria Sektor bage pe pengurus Moria Runggun, tetap semangat i bas pelayanan, gelarna, gelar Tuhan tetap ermulia i bas kerina pelayanan-pelayanan si lakoken kita. Jadi gundari seh paksana kita guna mereken kata ntah pe kesan ras pesan guna mewakili kam setiap sektor. I lebuh kami si pertama lebe Ketua Moria Runggun, Nande Pina beru Tarigan, si peduaken Nande Dani beru Saragih, si peteluken Nande Pino beru Ginting, langsung kam ku lebe. Si peempatken Nande Cilia beru Sinulingga, si pelimaken Nyonya Dria beru Sinulingga, si peenemken Nande Sergius beru Sembiring, si pepituken Pertua Nande Mesia beru Ginting, perban layar e, e maka iwakilken senina Moria kami Nande Rapa beru Perangin-angin, Nande Feni beru Kaban, Nande Arabella beru Tarigan, enda perban Nande Arabella beru Tarigan pe mulih ku kuta ia layar e, enggo lit sekalian mewakili pengurus Moria Runggun, Nande Pina beru Tarigan. Sepuluhken Nande Kenji beru Perangin-angin. Enda pe perban layar e, ipersilaken kami man bandu Nande Yudi beru Sitepu, si pesebelasken terakhir Nande Hiro beru Barus. Ipersilaken kami alu mehamat. Untuk mereken kesan ras pesan enda enggo ibijaksanai kami, makana sekalak mewakili arah Ketua Moria Runggunta, ras pe sekalak mewakili arah pengurus Moria Sektor, enda enggo itentuken, e me Moria Sektor Jerusalem. Dipersilakan kami. Shalom senina Moria sekelengi Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, i ja bas karaben wari enda banci denga ka kita pulung guna ngelakoken ibadah PA Moriata. Mungkin enda PA Moria terakhir i bas tahun 2020 enda, la kami enda sigejap senina Moria, enggo ka kita seh i bas pengujung tahun. Aminna pe tahun 2020 si kita lewati terasa sangat singkat, tapi tek kal kita, enda kerinana pelin-pelin pengarak-ngarak Dibata bas kegeluhenta. Senina Moria sikelengi Tuhan, mungkin sepanjang tahun 2020 enda sungguh banyak perbeben-perbeben, tapi masalah-masalah si nerpa i bas kegeluhenta semenjak pandemi Covid enda mewabah i seluruh dunia. Bage ka pe kita termasuk kena dampak i bas wabah enda. Jadi, mungkin i bas paksa genduari enda iakap kami kita lebih menghargai waktu bage ka pe kesehatan. Sibandingken ras si biasana, adi biasa kita mungkin banci pulung-pulung guna ngelakoken ibadah PA Moria. Tah pe banci kita ibadah ku gereja, tapi i bas paksa genduari enda kerinana silakoken secara online. Tapi tek kal kami enda kerina la mengurangi sukacitata untuk tetap bersekutu dengan Tuhan. Jadi, kesan si igejapken kami bas sepanjang tahun enda, i bas perdalanen PA Moriata si kita lakoken secara online, enda iakap kami enggo sungguh sangat luar biasa. Man bandu pe kerina pengurus Moria Runggun, janah pe man bandu kerina tim multimedia, bage ka pe kita kerina pengurus Moria Sektor, enda enggo banci kita kerjasama dengan baik i bas ngelakoken pelayanan-pelayananta. Jadi, pesan si peseh kami bas karaben wari enda, tetap kita jaga kesehatan, jaga kesehatan keluargata, janah pe si pentingna tetap kita erpengendes man Dibata, sebab enca gegeh i bas kita senina Moria. Janah ras-ras kita ertoto, segelahna pandemi Covid enda banci cepat berlalu, segelah i bas tahun depan, kerina program-program tah pe rencana-rencana Moriata si tertunda i bas tahun enda banci silaksanaken dengan baik i bas tahun berikutna. Jadi, enda si banci sipeseh kami, bujur. Shalom man banta kerina. Shalom senina Moria kami si i rumah. Bujur i bas kesempatan enda, sikataken bujur man Tuhan sebab erkiteken penemanina tetap denga kita seh ku bas paksa enda lit bas mejuah-juah. Bage pe bujur ikataken kami man bandu pendeta kami bage pe naras, si enggo tetap kam mendukung perdalanen PA Moria sepanjang tahun enda. Tuhanlah si masu-masu kam, si mereken kesehatan si sempurna, ras rejeki si melimpah ku isi jabundu. Bage ka pe man tim live streaming, bage pe seksi Moria kami, enda pe bujur ikataken kami man bandu, kam pe tetap mendukung program-program Moria enda, enda pe Tuhanlah si mulih man bandu, tetap kam i bas lindungen Tuhan, i bas mejuah-juah. Bage pe bujur ikataken kami man teman sada aron kami, senina Moria kami, pengurus Moria sektor, enda pe bujur ikataken kami erkiteken kerjasama yang baik irasaken kami kal. Tanpa kam Moria Runggun tidak ada apa-apa bage kap kami. Maka tetaplah kita kerjasama yang baik me bage, gelahna tuhu-tuhu i bas program-programta pe banci si idalanken. I bas paksa enda mungkin lit piga-piga programta si tertunda erkiteken, bagi si kataken Moria sektorta ndai, erkiteken situasi dunia me bage, ertoto kita gelahna ku tahun 2021 pagi banci kita mulihi bagi biasana kita pe banci ka jumpa ras-ras. Jadi, i bas kesempatan enda pe kami atas nama Moria Runggun, mungkin melala perkataan ntah pe tingkah laku kami si la bagi ukurndu. Kerina kam pengurus Moria sektor bage pe teman kami Moria, enda pe kami jauh dari kesempurnaan isadari kami. I bas paksa enda pe kami mindo maaf man banta kerina, gelah Tuhanlah tetap si masu-masu kita, si mereken semangat si luar biasa man banta, gelah tuhu-tuhu i bas tahun 2021 pagi tetap kita semangat, janah pe program-program Moriata pe banci silaksanaken alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan, semangat kita Moria, bujur. Ya, bujur i bas kesan ras pesanndu, enggo banci kam kundul. Guna mengunjungi ibadah PA Moriata i bas wari enda, man bandu serayan kami, alu mehamat diaken nande Enina beru Sembiring, itutupndu kita alu doa penutup. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si melias, Bapa si dem keleng ate, si tetap mpekena-kena kegeluhen kami. I bas karaben wari enda mungkuk nembah kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, ngataken bujur, sebab tuhu-tuhu igejapken kami, enggo itemaniNdu kami, Tuhan, i bas ibadah kami penghujung tahun enda, i bas paksa enda, enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, bujur Tuhan, tuhu-tuhu meriah ukur kami, i bas kami jumpa sada ras si deban, bage pe i bas kami muji Kam, terkhusus ndengkehken kataNdu. Bapa, kataNdu enggo seh man kami, e maka Kam dage si neruskenca i bas pusuh kami sekalak-sekalak, dingen Kam si pengasup kami, Tuhan, guna ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi pendeta kami. Kam si masu-masu terus pendeta kami enda, Tuhan. Kam terus si mereken hikmat maripat si rehna i bas Kam nari, Bapa. Gelah bage, Tuhan, ertambah-tambahna jiwa guna ngendesken kegeluhenna man baNdu saja. Keluarga naras kami enda pe, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. Pendahin naras iendesken kami ku bas tanNdu. Bage pe anak-anak, Tuhan, Kam si memberkati, Kam si masu-masu, gelah tumbuh kembang anak kami, Tuhan, sempurna i adep-adepenNdu. Yakin dan percaya kami, Tuhan, masa depan anak-anak kami indah di dalam tangan Tuhan. Kerina keluarga besar pendeta kami enda pe iendesken kami ku bas tanNdu. Bujur Tuhan, bujur Bapa, bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, i ja Tuhan, i bas kentisik ndai Bapa, enggo ibereken kami riwet penghargaan man kerina anak-anakNdu, moria-moriaNdu, pengurus, baik pengurus Moria Runggun, pengurus Moria Sektor, si lit i tengah-tengah Runggun Batu Aji enda, si tutus Tuhan, si rajin Tuhan, si setia Bapa, guna ngikuti kerina ibadah-ibadah PA Moria i tengah-tengah runggun kami enda, baik si terajin peringkat pertama, peringkat kedua, bage pe peringkat ketelu Bapa. Enda tuhu-tuhu meriah ukur kami Bapa, janah iendesken kami kerina anakNdu enda ku bas tanNdu Bapa, gelah arah si enda pe Tuhan tuhu-tuhu terpuji Kam, dingen jadi kemalemen ate man kerina anak-anak anak-anakNdu si meraih prestasi enda, Tuhan. Kam dage terus, Bapa, si nambah-nambahi semangat man bana, guna tahun berikutna pe, Tuhan, ia tetap mempertahankan semangatna guna mengikuti kerina ibadah-ibadah pelayanan kami i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Tuhan, bujur Bapa, bage pe Tuhan, pergumulan-pergumulan kami kerina anak-anakNdu Moria, baik kami si lit i bas paksa enda, bage pe kerina teman-teman kami Moria si lit i rumah, Tuhan. Enda pe iendesken kami kerina ku bas tanNdu, Bapa. Tangkas man baNdu kerina perbeben kami, Tuhan. Tapi kami yakin dan percaya, Bapa, waktu Tuhan indah man kami kerina anak-anakNdu Moria. E maka berekenNdu kesabaren, berekenNdu kinigenggенgen man kami, Tuhan, guna kami tetap bersyukur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa, enda me toto kami i bas kareben wari enda, Tuhan. Terus iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, gelah kerina kami anak-anakNdu Moria, Bapa, tetap ngasup guna nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Enda pertoton kami i bas kareben wari enda, Tuhan, Kam si menyempurnakenca. Adi kentisik nari mulih kami ku rumah kami sekalak-sekalak, Bapa, Kam si naruhkenca kami seh i rumah kami dem alu mejuah-juah, bage pe mentasi sisa wari enda, terus iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu, gelah kami tetap nggejapken sukacita surga. Enda me toto dingen pengarapen kami, Tuhan, iendesken kami arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Haleluya. Amin.